Fel gweddish i ar y dechrau, da ni wrth gwrs yn cysylltu'r ardal yma yn tydan a bugeilio'r Gwenith Gwyn, ond da ni hefyd wrth gwrs yn cysylltu'r ardal yma, ia, da chi'n iawn, ar Fari Lwyd. Wel, tyma ni'n dywer, gyfaision ni'n niwer, I hofyn am genad, I hofyn am genad, I ofyn am genad I ganir. Os yna chawn I genad, rawch glywad mewn caniad, pwy fodd mae'r Wel, mi faswn i'n dweud fod Llwyd yn ansoddau'r hollol anaddas i ddisgrifio pen y fari arbennig yma ac yn gofalu am y Fari Lwyd mae Cynwyd Evans. Di'n mynd edrych yn llwydaidd iawn, Cynwyd, nac di? Be di hanes y pen yma, ta? Mae dipyn o hanes yn yna. Mae wedi sefydlu cymach o'r ardal yma. A I dechrau off, I cael pen, y dywys pen o'r seis weddol yna. Ddim rhy fawr neu ddim rhy fach. Lle gawsoch chi'r pen arbennig yma, Cynwyd? Ies, un o'r ffermws o'r ardal hyn. Ia, nid pen siwrgar, yna chi? Na. A pan gesau oedd y llawn cnawd yna. Ia, beth arall fe wedyn, ta? Cladydd am dwy fis mewn prydd. Ia. A chwdydd I wedyn cladydd mewn calch. Calch ffres. Am faint fydd yn y calch? Oedd e'n calch yn am 10 wythnos. Pam oedd e'n mas wedyn, oedd e'n cnawd I gyd yn dan. Dim ond penglog yna wedyn? Dim ond pen, dim ond sgrwbwydd I siafr Sgrwbwydd. Efo beth wedyn? A wedyn, o'ch chi'n dod i'r braich I gael gwneud yr chymffwm yna. Ie. A'r bolan. A wneud siwr bod y geg yn gweithio yna. Ti'n gweithio? O, diar. Dwch eich bus nhw. Dim diolch fawr. O mai, ydy? Ydy? Gyrch chi fynd. Ie, o, dwi'n gweld. Geg fwy na fi hyd yn oed. A wedyn chi'n dod i'r canfas cryf ar hwn. Ie. A wedyn chi'n cydw ymlaen o'n a sheet wen, a'r rosets a'r un peth yna, ribanna yna. A wedyn, da chi'n ei chario o gwmpas wedyn? Cario o gwmpas. Da chi'n bersonol wedi bod o gwmpas hefyd efo'r fari? O, do. Pwy welsoch chi yn gwneud y pen fel ac yn trin y pen fel ac? Yn fotrib, wedi sy'n gynta. Amser ni beth I 8 blwyddyn oed. Mae'n neud dros 3 blynedd. Wel, da ni wedi clywed pobl yn canu am y Fari Lwyd. Dwi'n siŵr bod chi wedi cael canu rhyw bennill bach. Os ydych chi un o'r penillion da ni heb glywed, pennill 38 er enghraifft. Mae'r penillion ma'n mynd ymlaen ac ymlaen, dydyn? Pennill 38, do. Wel, mae'r gysag yn gyson o'i chefan I ddechan fform a'i ddwylag a dion, a'i ddwylag a dion, a'i ddanadd cawanad ar eira. Cynwyd Evans, diolch yn fawr iawn I chi.